Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tutam evime hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah yatak odasını bir resetlemek istedim. Hava yağmurlu. Yağmurlu bir bahar gününde şöyle bir Mayıs ayında evden dışarı çıkamıyorken dedim yatak odasını bir toparlayayım. Eşimin kışlık kıyafetleri kalmıştı. Onları ayırmak istedim. Dolabı tamamen boşalttım. Tozunu aldım. Daha sonrasında kışlıkları ayırdım. Diğer odaya kaldırdım. Tişörtlerini bir bölüme koydum. Gömleklerini bir bölüme koydum. Pantolonlarını bir bölüme koydum. Günlük tişörtlerini ve pijamalarını başka bir bölüme koydum. Bu dolabı sadece eşim kullanıyor. Ben diğer oğlumun odasındaki dolabı kullanıyorum. Benim de kıyafetlerim çok azdır. Zaten daha bir hurçta yazlık kıyafetlerini çıkarmadım Oğuz'un, yani eşimin. Onlara da bakacak bir olanları tekrardan yerleştiririz. Olmayanların ihtiyacı olan birilerine veririz. Dolap işi de böyle bu şekilde bitti. Daha sonrasında nevresimleri değiştirdim. Yorgan sabitleyici kullanıyorum. Onları çıkartırken birazcık zorlanıyorum. Takarken kolay da çıkarırken birazcık parmaklarım acıyor. Kullanışlı mı? Kullanışlı ama yine de birazcık kayma yapıyor. Nevresimleri değiştirdikten sonra başlığının tozunu aldım. Şöyle bir leke çıkarıcı sıktım işte. Onun tozunu aldım. Daha sonra ne yaptım? Benim şifonyerin çekmecesi her zamanki gibi çok dağıldığı için onun içerisini yere boşalttım. Onları ayıkladım. Tekrardan yerleştirdim. Şifonyerin tozunu aldım. Saçlarım var bir sürü. Onları süpürdüm vesaire. Daha sonrasında da elimle yerleri sildim. En sonda kapıda lekeler vardı. Onları da yine cifledim. Normalde sprey cifim vardı ama o bitmiş. Ben de krem cifledim. Daha sonrasında duruladım. Bu şekilde temizliğimi bitirdim. Zaten camını silmiştim. Ama sağ olsun yine havamız bayağı yağmurlu geçti son zamanlarda. Tekrardan bir toprak, toz oldu. Yine üstünden bir geçeriz. Sadece perdesini atmadım. Perdesini atacağım. Onu da perdeleri komple yaparken sırayla yaparım. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi bakalım siz izlemeye devam edin. Bana kolay gelsin. Size iyi seyirler.